Komið sæl og velkomin í þáttinn okkar Nágrannar á Norðurslóðum. Aallakaatitassiamut avannamut sanilitsinnut tikilluaritsi. Ullumikkut Islandimi ujarassiorfiusimasoq Eqqumiitsuliornermi Suliaqarfik Kalaallit Nunaanni Naalakkersuisut siulittaasuata ukiortaami oqalugiaataa nipilersornerlu takusaqarfigissavagut, isiginnaarluarisi. Langvíu og sel, og við kynnumst tónlistarmanninum Fredrik Elsner. Nunarput avinngarusimanera pissutigalugu ilaanni nalusarparput inuiaqatigiit qanoq assigiinngitsigisinnaaneri. Nunatsinni taama angitigisumi avannaani, kujataani, kitaani tunumilu qanormita inooriaaseqarpugut. Tamanna uani isiginnaagassiami paasisaqarfigisinnaavat. Uanga Parnamik ateqarpunga, uanga Kalaallit Nunaat eqqarsaatigigaangakku peroriartorfiga Narsaq Kujataalu eqqarsaatigisarpakka. Narsap iluani pisuttuarujoornerit, orpikkat, naasuit, ivikkat, tipigissut, savameertorpaluttut. A34 kammalaatikkalu sissiikkami aneertarnikuuvugut allarpassuillu. Maannakkulli Nuummiippugut. Nuummiippugut Qinngorpumi, naapitassarpullu ornipparput. Taanna angutaavoq Nuummi inunngorlunilu peroriartortoq. Taannalu nammineq nunani saqqummiutissavaa. Qamaneerakasimmillu ineqarpoq. Naapitassatsinnut iseqqammerpugut, maanilu issiaqatigivaa Kunuk. Kunuk, imminut ilisaritilaarsinnaavit? Ja, Kunummik ateqarpunga. Nuummi peroriartornikuuvunga 1977-imi. Paneqarpunga erneqarlungalu. Illit nunat qulequtakkaarlugu taaguissasuuguit, suussappat qulequttat? Ikinnavianngillat. Kisianni uanga pingaartitakka pinngortitaq, piniarneq, timersorneq, religioni aamma politikki aamma annertoorujussuuvoq ullutsinni. Imaanngitsoq siornatigut annertunikuunngitsoq. Kisianni ullutsinni ila ikaarsaarniarnitsinni isumaqarpunga annertoorujussuusoq. Ilaatigut aamma akornutaasinnaagami ikaarsaannginnermut. Uffa ammaassinerunnartussaagaluartuuvoq aamma ikaarsaarnissamut. Immitsinnut tassuuna unitsilaartarunaratta aamma. Kisianni uannut tassa taakku immaqa annertunerusumik. Immaqa kingusinnerusukkut eqqaasaqassagunga, kisianni taakku imartuerujussuupput. Sunik soqutigisaqarpit? Soqutigisanik ulikkaarpunga. Aallaqqaammut immaqa annertoorujussuarmik initooq uanni timersorneq. Annerusumik arsarneq. Kisianni timersuutit tamangajaasa nuannarivakka. Isiginnaassallugillu aamma nuannaralugit. Taassuma saniatigut massakkut inersimasuuninni suliffiga soorunalimi aamma ilaquttakka samminissaat nuannarisupilussuuakka. Baggrundit Nuummiuunerit oqaluttuarilaarsinnaavit? Ilaana, immaqa aallartiffianut aallartissagutta timersorneq tassani annertoorujussuuvoq meeraaninninngaanniit. Taava alliartorninnut aamma suli ullumikkumut initoorujussuulluni. Tassani arsarneq aalluttupilussuunikuuara meeraallungali Danmarkimut aallartitaasarnikuulluta Bjarne Kreutzmanniminngaanniit. B-67-iminngaanniit taamani. Taava Taassuma saniatigut aallutakka soorlu ataataga ilaalugu piniarneq. Aalluttarnikooqaakka. Massakkut inersimasuuninni suliffiit initunermut. Ilaquttallu initunermut. Soorunalumi taanna allanngoriartuaarnikuuvoq. Kisianni timersuutaanni suli ullumikkut initoorujussuuvoq. Ullumikkut arsarnanga kisianni sungiusaasuullunga. Inga aalluppara. Pinngortitap pingaassusaa ilinnut qanoq ippa? Meeraallungali atugarisupilussuunikuuara pinngortitaq. Pisuttuanngikkuma, timersuutilu atunngikkukku, pinianngikkuma. Taamaattumik initoorujussuunikuuvoq. Ilaatigut aamma eqqissisimaarfimmi pisariaqartitsigaangama aamma eqqaamavara kisimi pisuttuartarnikuullugu. Taava aamma qimmiuteqarnikuugatta aamma taanna atorluartarnikuuara, pisuttuarillugu arlaannik pinngortitami eqqissisimaariartulaarlugu. Taassuma saniatigut piniarneq aamma soorunalimi tassani initunikooqaaq peroriartornini. Ilaatigut eqiagisarnikuugaluarlugu kisianni ullumikkut inersimasunngorluni paasinarpoq sooq annerusumik ataatama piniartikkusuttarnikuuneraat. Aamma oqaluttuarisaaneq tassaniikkami ilaa kalaallit kulturi tassaniikkami soorunalimi pingaartupilussuussaaq aamma ingerlateqqinnissaa. Taamaattumik initoorujussuunikooqaaq aamma eqqaamavara soorlu piniaraangatta ataataga soorlu uteriiffigilaartaraanga una misigissavat, una misigisariaqassavat, toqqaannarluni oqanngikkaluarluni. Kisianni inersimasunngoraanni ullumikkut paasinartupilussuusarpoq sooq eqiasukkaluartunga immaqaluunniit allamik sammisaqarusukkaluartunga soorlu timersornermut. Sooq ilaatittarsimaneraanga. Ullumikkut inersimasuulluni taakkua eqqarsarnalaartupilussuupput. Soorlu uanga nammineq nukappiaraateqarpunga massakkut aamma soorunalimi taakkua misigitikkusunnarput. Paninnullu aamma soorunalimi. Ukiut tamaasa pisarnertut Naalakkersuisut siulittaasuat ukiortaami pilluaqqusivoq. Asasakka innuttaaqatikka ukioq naagoraasiit nutaarlu aallarnerluni. Kalaallit Nunatsinniittut tamavissi ukiortaami pilluaqquassi ukioq nutaaq aallarnerluassagissi neriuutigaara. Qanortorlu ukioq 2017 nunatsinni ukiuili ajunngitsoq pilluarfiusorlu. Meeqqanut ukioritinneqartoq 2016 naammanngitsoq Naalakkersuisut siulittaasuata ukiortaamioqalugiaammini oqaatigaa. Ukiummi tamarmik meeqqat ukiusariaqaraluarpaat. Meerartagut siunissaraagut. Taamaammat meeqqat ukiuat nangeqqillugu suliagut ingerlateqqissavagut. Isumaginninnermut aqutsiveqarfik 2017-imi pilersinneqassasoq Kim Kielsen ilaatigut oqarpoq. Aqutsiveqarfiup siunertarissavaa isumaginninnermi suliat pitsaanerusumik suliarineqarnissaat. Suli meerarpassuupput inuuniarnikkut oqimaatsorsiortut ikiorneqartariaqartullu. Taakku tunuttariaqanngilagut, najukkatsinni sanileriigutsigit, ilaqutariigutsigit, oqartussaasulluunniit suliffiutaaniikkutta. Kalaallit Nunaat nunanit allanit soqutigineqaleriartortoq siulittaasumit arajutsinneqanngilaq. Takornariaqarnikkummi aatsitassarsiornermilu siuariartorpugut. Tamakku ilaatigut pissutigalugit Naalakkersuisuni tuluttut oqaatsit allamiut oqaasiusut siullinngortinneqarnissaanik siunnersuuteqarpugut. Kingullertut naalagaaffeqatigiinneq eqqaaneqarpoq. Qallunaat Nunaat Savalimmiullu pilluaqquneqarlutik. Aammali Pituffik pillugu isumaqatiginninniarnerit ingerlanneqaqqissasut Kim Kielsen neriorsuuteqarpoq. Taama oqaaseqarlunga nunatsinni innuttaasut tamassi ukiortaami pilluaqquassi. Guutip nunarput inuilu sernigiligit. Listamiðstöðin Nes. Eqqumiitsulianik ingerlatsivik Sveriges Dronningimiittoq marsimi 2008-mi pilersinneqarpoq. Nunarsuarmi tamarmit eqqumiitsuliortunut naatsorsuussaalluni inissamik illutaqarluni. Nes aalisakkeriviusimasumik illutaqartoq Islandimi eqqumiitsuliortunut ingerlatsiviit annerit ilagaat, ukiumut eqqumiitsuliortut 90-iniit 120-nut tassaniittarlutik. Qalipaaneq, videoliorneq, nipilu atorlugu eqqumiitsuliorneq, qitinneq suulluunniit. Illup avataani aamma inissaqarpoq Biopol dansestudiomik taasatsinni. Maani Sveriges Dronningimi Biopolip illuutigimmagu tassani ininik attartortarluta. Qitittartut qitinnissamik ilusilersuisartut nipilerisullu kisimiillutik tassaniissinnaallutik. Maaniittarput katiterillutik eqqumiitsuliortut, naqitanik eqqumiitsuliortut, marriortut kiisalu soorlu nuersaanerit, ilami eqqumiitsulioriatsit suulluunniit. Aamma atuakkiortunit maaniittoqartarpoq, taakkulu misissuinissaminnut atatillugu atuakkanik atorniartarfimmiittarput Biopolip iniutaata ilaanniittumi. Tamannalu Akueerip ilisimatusarfiata suleqatigalugu ingerlanneqarpoq. Ilami sunilluunniit suliallit maaniissinnaapput? Aap, taamaappoq. Qinnuteqartarneq qanoq ingerlasarpa? Eqqumiitsuliortut ilissi toqqartarpaasi imaluunniit ilissi toqqartarpisigit? Taakku tuputartuullugit pisarpoq. Maanngarniartut qinnuteqaqqaartariaqarput, arlaatigut uagut toqqartarpaatigut. Taava suliarisimasaat misissortarpavut, imaanngitsoq suliaasa arlaat pingaarnerusoq, eqqumiitsulioriatsimmi akuliutsikkusuttarpavut, soorlu qalipaasuinnaat piumaneq ajorpavut, isumaqaratta eqqumiitsulioriaatsit kattunneqartariaqartut. Of practices is really great And ages as well. Eqqumiitsuliortut assigiinngitsorpassuit ataatsimuuleraangamik imminnut isumassarsiorfigeqatigiittarpat? Aap, taamaalluinnarpoq. Tamannami peqqutigalugu eqqumiitsuliortut taamak amerlatigisut uagutsinnut aaqqissuussamukarniartarput, namminneq eqqumiitsulioriatsiminnik ingerlatsinermik saniatigut eqqumiitsuliortut allat aamma attavigilerniarlugit. Takusinnaasattut suliaqarfissaq ammasuuvoq, taamaalillutik eqqumiitsuliortut imminnut attavigisinnaallutik suleqatigiissinnaallutillu. Nammineq sulinermik saniatigut oqimaaqatigiissitsiniarneruvoq eqqumiitsuliortut namminneq nassaariniagassaat. Takkukkaangamillu oqartarput: Sunaaffa taamaappa? Imaaliorniarpunga, ingammik maani Sveriges Dronningimiinneq Islandimilu. Isikkivik pinngortitap allanngortarnera, eqqumiitsuliortut maaniinnerminni eqaatsuusariaqarput. Amerlasuutigut qinnuteqartoqaraangat eqqumiitsuliortoq aalajangersimasumik siunertaqarluni, taava eqqarsartarpunga tamanna iluatsinnavianngitsoq. Taamaakkaangat eqaatsumik aaqqiinissaat isumaginiartarpara. Suut tamarmik piumasaattut ingerlasinnaanngikkaangata. And that they've got other things that they can work on as well. Taamaalilluni pinngortitaq nunalu sunniuteqartaqaat? Aap, taamaalluinnarpoq. Maaniittut ullumi ataatsimi angalanermi peqataasarput, imaluunniit sapaatip akunnera ataatsimi, nuna tamaat angalaarfigalugu imaluunniit illoqarfissuarmut. Aamma eqqumiitsuliortut allat suliffeqarfiit ingerlatsiviilluunniit allat soorlu ilisimatusarnermut tunngasut attavigilerniarlugit angalasarput. Karen Vikilu eqqumiitsulianik ingerlatsivimmi akisussaasuupput assigiinngitsunillu siunertaqarlutik Islandiliaqqaarsimallutik. Karen qitinnermik tunuliaqartoq 2014-imi maanngaqqaarpoq. Upernaakkuuvoq, taamaalillunga aput takusimanngisaannagara angumeralugu. New Zealandimit aamma ungasitsigisumut angalasimanngikkaluarpunga. Taamaalilluni naqqaniit qaavanut angalanerulluni. I came here in 2009. Uanga 2009-mi ernerma katinnissaanut maanngarpunga. Arnaq Islandimiu Sauðakrúkurimi katippaa, taanna Australiami inunngorsimasoq. Maannakkullu marluullutik Australiamiipput. Maanngarama sapaatit akunnerinnaani maaniippunga. Manna asanilersoorfigaara immaqa imaaliarsaalernera peqqutigalugu. Australiamut uterpunga sulilerlungalu. Nuannariunnaarsimavarali. Assut stressernarpoq eqqarsarpungalu. Maaniikkusunngilanga. Tassunga uteqqikkusuppunga. Ilungersuuteqalerpunga. Isumaqarpungalu ingerlaffissatsinnut ingerlagaangatta suut tamarmik aaqqittartut. Suut tamarmik ajornaatsumik ingerlapput. Australiamiuulluni maaniinnissaq ajornakusoorpoq. Suulli tamarmik aaqqipput maaniinneralu nuannareqaara. Maanili Skagestrømimiut eqqumiitsuliortut tikilluaqqusarpaat? Isumaqarpunga tikilluaqqusaraat, nunanit allaneersoq qaammatialunnit maaniittut sungiusimavaat. Eqqumiitsuliortut ilaasa maani najugallit attaveqarfigiumasarpaat. Sumiiffinni tamarmik inuit eqqumiitsuliorneq tapersersortarpaat, apeqqutaatinnagu sumiiffik qanoq angitiginersoq nunaannaappat illoqarfiuppalluunniit. Skagestrømimiut aamma taamaapput, sutigut tamatigut eqqumiitsuliornermik tapersersuillutik. Qaammatit naanerit tamaasa aggersaasarnitsinni orniguttuartarput, imaluunniit eqqumiitsuliortut oqaloqatigalugit. Inuit inuunerminni eqqumiitsuliornermut attuumassuteqanngitsut arlaatigut eqqumiitsuliortunit attaveqalersinnaasarput, assersuutigalugu aalisariaqataallutik imaluunniit biileqattaarujoorlutik, booginimi ataasinnguartorlutik, pisuttuarlutik hiisterlutilluunniit. Soormiuna Skagestrømimi sooruna taama amerlatigisut maanngarusuttartut? Why do so many artists want to work here? I think Isumaqarpunga massuma avinngarusimanera peqqutaasoq aammalu Islandip avannaaniilluni illoqarfeerannguuvoq. Illoqarfissuarmi taamaattumiinnermi akornusersorneqarsinnaasarpoq. Ornitassarpassuaqartuaannarpoq sulinissat eqiagigukku, kaffisorniarluni pisussuarluniluunniit niuertarfissiorlutit allatulluunniit. Maani taamaattoqanngilaq. There's not any of that. Kalaallit Nunaata kitaani aappat ukiortaamiik eqqissisitaapput. Januaarip aallaqqaataa 2017 aallarnerfigalugu timmissat pillugit nalunaarut nutaaq atuutilerpoq. Nalunaarullu nutaaq malillugu tamanna appanniarnermut kinguneqassaaq. Tassa januaarip aallaqqaataaniit aqutsiveqarfik Upernavimmiit kujammut kiisalu Tunumi appanniarneq appanillu tuniniaaneq pisisinnaanerlu tamarmi unitsinneqarput. Taamaattoq aqutsiveqarfimmi Qaanaami pigisaanilu februaarip 28-at ilanngullugu appanniartoqarsinnaallunilu tunisisoqarsinnaavoq pisisoqarsinnaallunilu. Namminersorlutik Oqartussat piniarnermut immikkoortortaqarfiani pisortaq Amalie Jessen allappoq. Taamaakkaluartoq piniartut ukiortaami nuannaarutissaqarput. Piniartut 2016-imi puisip amiinik tunisaminnut immikkut katillugit 1,7 millioner koruuninik tapisinneqassasut Naalakkersuisut ataatsimiinnerminni aalajangiuppaat. Nuannaarutigaara ukioq manna kingumut piniartunut ukiortaalernerani bonusisiaqartitsisinnaалeratta. Piniartuuneq kulturikkut kingornussatsinnut pingaaruteqarpoq. Pingaartipparalu Naalakkersuisut qujaniarlutik tunisisartunut nersorinnisinnaammata. Inuutissarsiornermut niuernermullu naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq allappoq. Great Greenlandimiit bonusisiassat agguaanneqassapput, piniartullu ataasiakkaat tunisartagaat naapertorlugit annertusussilerneqassallutik. Tapisiassat ukiortaap kinguninnguatigut tunniunneqassapput. Við erum stödd hérna á Helgustaðanámi. Maanna Helgustaðanámiippugut 2012-imi suliaqarluta. Mannalu suliarinera taanna sapaatit akunnerata ataatsip matuma siornatigut naammassivoq. Biilinut inissiisarfiliortoqarsimavoq, uninngaarnermut illuliortoqarluni, kiisalu kiffartuussiviliortoqarluni, kiisalu inuinnarnut aqqusinniliortitsisimallunga sumi tamaani. Mannalu ingerlavigisarput avatangiisinut aqutsisoqarfiup pigaa 1975-imiilli eqqissisimatitaalluni. Uku ujaqqat silvobærit kalkstenit krystaliusut arlaasa ilagaat 1600-kkunni qiteqqunneranni Helgustaðamit aaneqartarsimasut. Ujaqqat taakku silvobærit sooruna taama soqutiginartigisut. Una oqarasuaat nutaaliaasoq unalu ujarak silvobær qanoq imminnut attuumassuteqaramik. Imaappoq silvobær uani 1600-kkunni Helgustaðamit Helgustatap ujaraqarfiani nassaarineqaqqaarpoq. Nunallu tamat akornanni Islandsbárimik taaneqartarpoq. 1669-imilu qallunaaq ilisimatooq Ujarak maanngaanneersoq pillugu allappoq. Naluarput ujaraq qanoq isilluni Danmarkilianneqarsimanersoq. Soqutiginartualu uaniippoq ilisimatooq Bartholinus Erasmus allammat, suut tamarmik marloqiasanngorlugit takuneqarsinnaasut. Bartholinus Erasmus hét hann. Fattaði ég að þetta er merkilegt út af tvíbrotaljósið. Sem sagt, maður sér allt tvisvar sem maður horfir í gegn. Silver Bear atorlugu inuit paasilerpaat qaamani qanoq ittuunersoq, qanorlu atorneqarsinnaanersoq. Kingornalu ilisimatuut atortorissaarutini qaamanermut tunngasuni assigiinngitsuni ujarak taanna atortarpaat, soorlu nakorsat, akuutissalerisut, uumaatsulerisut, suniluunniimmi qaamanermit aqqusaarneqartunik krystali taanna ujaqqameersoq iluaniittarluni. Ujarak una nunarsuarmi tamarmi taamaallaat maani nassaarineqarsimavoq, tassalu ima pitsaatigaluni atortorissaarutini atorneqarsinnaalluni. Taamaattumik ilisimatoorpassuit atortarsimavaat nalulluguli maanngaanneersoq, soorlu Einsteinip allarpassuillu. Margir vísindamenn sem notuðu Silfurberg án þess kannski að vita, eins og Einstein til dæmis og margir aðrir. Maanna sumiiffipput annertuumik tatineqartarsimavoq, takornariartartut amerlanerujussuisigut, ilami soqutiginartuugami, sumiiffinnullu ulorianartorsiortunut pisortat allattorsimaffianni aappaluttumik nalunaaqutsigaavoq ulorianartorsiortutut. Aarlerinarneranut peqqutaanerpaasarpoq takornariat angallannerat kiisalu piiaavittaaniit piiaasarnerit. Taamaattumik iliuuseqartoqartariaqarsimavoq eqqaa piorsarlugu tamannalu pingaaruteqarluinnartut ilagisimavaat. Maannakkullu ilaa naammassisimalerpoq sulilu inaarsarneqartussaalluni. Avatangiisinik aqutsisoqarfimmik isumaqatigiissusiorniarpugut nakkutilliisuunissaq pillugu, tamannalu sivisujaamik piareersarsimavarput. Taamaalilluni suleqatigiittoqassaaq eriagisaqartummi kommunip ataaniinngillat. Nunaminertat illersorneqartussat naalagaaffiup ataaniillutik. Uagut nakkutilliisuulluta biilinik inissiisarfik uninngaartarfillu aqullutigu. Eriagisariaqakkat katersugaasiveqarnerup pigai. Oqartoqarsinnaavoq maanna ujaqqanik piiaavik nunarsuarmi tusaamaneqarnerpaajusoq, inuppassuarnimmi ornigarneqartarpoq Islandimiunit nunanillu allamiunit assigiimmik. Tamanna soqutiginartutut isigineqarpoq, aappaattullu manna sumiiffik pinnersupilussuuvoq. Ammasuuvoq isikkivigilluinnarluni. Orniginarneqarneranut tamakku peqqutaaqataapput. Kisianni pingaarnertut Silver Bear peqqutigalugu krystallillillu. Navianartorsiorneranut inuit tigusisarnerat peqqutaanerpaavoq. Ilaat puussiaq ulikkaartarlugit kaasarfitillu immertarpaat angerlaassassaminnik. Ilami ingasalluinnaraangat ilaasa puussiarsuit marluk ulikkaarlugit aallarussuuttarlugit, soorlu siorna aasakkut takuneqartoq. Taamaannera aliasuutigineqaqaaq. Að verða vitni að því að þetta var svona slæmt eins og umtalað. Iluamik paasineqarsimanerluni manna qanoq soqutiginartigisoq. Taamaassorinngilara nassaarineqartut qanoq annertutigisimanerat kiisalu qanoq minguitsiginerat iluamik paasisimagunanngilarput. Helgustaðanámu sýninguna sem að er núna uppi í Breiðdalsvík. Þá held ég að við föttum það, hvað þetta er merkilegur staður. En svona, þetta fyrirbrigði að þetta skuli hafa fundist svona mikið magn af silfurbergi hérna og svo tæru eins og raun bar vitni. Við áttum okkur ekki á því. Piiaavik imaarneqareermat krystalit nungullutik taava 90 meteritut takitigisumik sulluliornissaq isumassarsiarineqarsimavoq, ujaraq tikinniagaq ataaniit tikissinnaajumallugu. Annertuumik nassaartoqaqqinngilaq, nassaarineqarpulli inuit pillugit paasissutissat pingaaruteqartupilussuit. Taamaappoq inuit 1920 tikillugu sulisimapput sulluliorlutik. Eqqaassutissarpassuupput ullumikkut suli takuneqarsinnaasut, taamanikkut piitsoqarsimaqaaq inuit atisarloqalutik illupalaannguani niugaqarlutik ila piitsuusimaqaat. Þannig að, já, þetta var 1910 missaani maani ima miguitsigisumik ujaraarusimavoq, qamani piiaavimmi tamarmi piiarneqarsimavoq, nunarsuarmilu taamaattoqarfimmik allamik nassaartoqarsimanngilaq, inuit ajornartorsiorsimapput, atortuliornerminni pissaqaratik, 1930-llu kingorna tunisassiortoqalersinnaalersimavoq, taamaattumik taarsiisinnaasumik, taamaattumik amigaatiginngilarput, qujassutissaqarfigeqaarpulli. Imatullu oqartoqarsinnaalluni taamaattoqarsimanngitsuuppat teknikkikkut immaqa ukiunik 50-inik kinguarsimassagaluartugut. Erinarsuut tusaasarput piniartut qanga sila qanoq ikkaluaraangalluunniit qajartorlutik aallartarsimaneranut tunngavoq. Nuuk Museum pulaarlugu oqaluttuarfigitippunga taakkua pinerrarissuit, sakkortoorujussuarmik anorersuartumi taamatut qajarlutik pajussaqattaarsimasut taamatut. Oqaluttuarfigitikkamilu attortissutigisimavaa. Taava uannut attortinnarluni taalliorusuttunga taakku pillugit inuit aamma ajunaarnikut. Pinerrarissuaq erinniaralugulu taalliarimmagu Ole Kristiansen erinarsoqatiginissaanut tulluarsaassimavaa. Qangali Ole nipaa nuannarisorujussuugakku, nammineq qataattorujussuugami taava Ole taamatut qatituunera atorlugu uannut tulluarsarlugu suliarinikuuara. Erinarsuullu taanna Facebookimi maanna 60.000 tungaanut takuneqareersimavoq. Tassa nunatsinni innuttaasuniit amerlanerit erinarsuut tusarnaareersimavaat. Facebookimi malittaralugu tassa nuannaarpasippaa. Frederik Elsner ukioq manna nunatsinni nunanilumi allani tusarnaartitsisaqattaarnissani pilersaarutigaa. Nunarput taamatut siammarterlugu pingaartikkakku. Ingammik oqaasivut kulturikkullu takusutaqarusukkama misiginikuusannik uanga. Yeah. Tamakkuupput ullumikkut takutikkusutagut, tulliani aallakaatitseqqinnissarput qilanaaraarput, maani aquariuminngaanniit ajunnginniarisi.